Seläm, gagauzlar, seläm, kardaşlar. Biz Bosniyada hem Gerţegovinada. Ya burada su düşer o bayırdan. Если кто не понял, он поприветствовал всех родных и близких. Виталий, что вы скажете, вот находясь здесь, в таких красотах, что вы передадите гагаузскому народу, какой посыл вы принесёте ему? Hepsi gagauzlara seläm. Сюда посмотри. Вот сюда смотрю. Hepsi gagauzlara seläm. Hem nicä sölärdi bana dädum. Bir vakıtlar varmış, bir vakıtlar yokmuş. Yaşardı bir poeticik Gavruş. Hem o gitti Odesa kasabasına armata yapmaa. İlktän ona pek zor gelärdi. O bilmärdi rus dilini, ama git-gidä üürenmiş rus dilindä, çeketti lafetmää: хорошо, хорошо, отлично, друзья, товарищи. Da git-gidä çeketmiş unutmaa ana dilini. Açan geldi evä da çeketmiş annatmaa bobasına, как там красиво, как там хорошо, там есть море. Mamusu hem bobası annamadı onu. Da o söledi, boba ona: Ne annadêrsın bana? Bän seni annamêêrım, sansın kuş dilindä lafedersin. Dedi ona: Oolum, ani git aula da getir bana tırmık. Açan geldi o tırmıı almaa, tırmık dururmuş baş aşaa. Gavruş açan bastı tırmık, açan langırdattı o tırmık kafasına, o deer ona, bütün aula baarmış: Kim brakmış bu tırmıı burada? Boba ona söledi: Bän braktım, ani bu tırmık sana akıl versin. Büün o sana getirdi ana dilini kafana. Onuştan, çocuklar, kızlar, kardaşlar, neredä siz olmayacınız dünnedä, tutun aklınızda ana dilinizi hem topraa. Или это не надо? Можно, в принципе. Давай. Oglan, oglan, kalk gidelim. Oglan, oglan, kalk gidelim. Sınırların boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban. На этой приятной ноте мы с вами прощаемся и ждём новых вестей. Куда нам дальше поехать, ребята? У-у!